Minister di Misionario tambe cu tambe ta riba lista akinan. Nos a suma un palabra un rato di cualkier un boso dos cu ta hunto cu nos, di Carlin tambe, kende ta di e partido Futuro. Con e sentimento ta prome dia pa locual ta colegio di firma boso participa den eleccionnan venidero? Si, un bon tardi na bo persona pero tambe sigur na comunidad di Aruba. Nos ta sumamente contento. Atrobe mi ta bisa danki na pueblo di Aruba cu ta respondiendo asina positivo pa cu cualkier partido Futuro. Mi ta kere e djis e echo ku nos ta tresiendo un politica ariba un otro nivel, un tiki mas di kontinuo, pero tambe ku profeshonalnan aserka ku kier hasi un diferensia pa pueblo di Aruba. Despues di tres añanan den parlamento e soportá tambe otronan riba lista e señor Wever ku su eksperensia ministerial. Mi ta kere tur esaki ta hasi un impakto positivo i mi ta sigur ku Aruba tambe ta kla pa duna un chèns pa un alternativa manera futuro. I bisando esei, laga mi kuminsá na bisa nos a den e último ronda di firmamentu awe, pero mi tin ku duna danki sí pasobra di mainta trempan e sosten ta abrumador. Anto esei pa nos tambe ta un sentimentu úniko, pasobra ta promé bies ku bo ta partísipe den un elekshon. Anto djis pa bo kuminsá ku e proseso di inisio, anto bo wak poko poko kon e ta sigui krese ku e sosten di pueblo, ku e sosten di komunidat i ku hóbennan, grandinan, tur edat, anto esei ta nifiká algu sumamente grandi pa nos, pero mas otro kos grandi pa Aruba. Pasobra nos ta hasi esaki na final di dia pa nos pensionista ku e sentimentu i speransa ku e pueblo aki ta bai duna konfiansa na un aire fresco. Klaro. Si significa boso ta praktikamente ratonan dilanti pa asina por kompletá e total di firmanan ku ta nesesario. Nos ta positivo ku nos ta finalisá. Laga nos keda ku e ánimo haltu. Laga nos hasi un yamada tambe Na tur esnan ku no a logra bot firma ainda, pa nan pasa, pa nan por ya deposita nan firma pa nos por keda kla. I danki ke wou kaba pa e stap aki grandi di duna nos e konfiansa pa laga nos tin e oportunidat pa ta partisipe den e kontienda elektoral di Aruba 2024. Esaki ta un stap hopi grandi pa Aruba, un stap hopi grandi pa e futuro di nos pais, pasobra na final di dia esaki ta na bienestar di pueblo en general. Nos tur kier un mihó futuro pa Aruba. Hopi éxito. Masha masha danki. Ok. Eso. Ey, sigur esey ta locual ta lider tambe di e partido Futuro. Rato pasa nos ta wak tambe locual ta minister tambe kende ta riba e lista akinan. Dus mene cu bo a menciona, mene cu nos a menciona tambe partidonan actualmente, dos partidonan cu ta cerca, basta cerca pa locual ta pa completa. Si tur cos bay bon, nan ta te cu ocho ora y mei awe akinan mes na locual ta Centro di Bedans. Pero no solamente akinan no, nan ta eynan tambe na locual cu ta Hulpbestuurskantoor na Noord. I tambe ku e bestuurskantoor na Savaneta kisas ta mas serka di bo i bo ke duna sosten na kualkier di e partidonan pa nan por yega na nan voto. Pero en todo kaso tur esaki ta posibel. Mas lider politikonan nos ta bai ta siguiendo dunando bo kobertura pa lokual ta elekshon di 2024 shownan. Owoki one one mi ta manda bek pa bo ya ku aki rato dentro di algun minuut praktikamente Richard Friedland ta kuminsá tambe ke nos ta bai ta live bek.